Buongiorno, tänään minä esim. Nomitsisin uskotus. Eilen saapusin ma 10-50 lennukiga Milanost Algerosse. Ja nüüd ma olen siis enda uskotus Sassaris, mis on Algerost kuskil 30 km. Ja lennujaamas oli siis mul vastu minu pere. Mitte küll päris kõik, ema, host, vend ja õde. Ja siis isaga kohtusin kodus. Eile, kui ma tulime, siis näitsidki mulle oma maja. Kõik kohad nagu ära. Ja siis me lihtsalt rääkisime veel juttu ja õhtul me natuke jalutasime. Koos ühe nimi on siis Valeria. Valeriaga on natuke linna peal. Ja nüüd märkasin üles, kell on suhteliselt palju, kell on mingi 11 juba. Ja ma ärkasin vali 10-15 minutit tagasi. Ja nüüd me vist natuke sõime midagi, kas me lähmegi juba autoga Castelsardosse, kui ma eksin. Ja me sõime seal lõunat ja siis natuke vaatame ringi. Ja pere on vähemalt praegu tundub küll nagu väga, väga tore, hästi armas ja kõik on väga nagu sõbralikud ja hästi vastuvõtlikud. Et ma tunnen, et ma olen väga hea see pere tund, nii et mul on sellele üli hea meel. Ja ma olen nagu väga, väga, väga tänulik selle eest, et mul on just selline pere leitud. Nii et suur, suur aitäh. Ja siia tuleb oli ka kõik. Läks nagu väga hästi. Ja mingid probleemid. Nii et muidu mul enne lennukis minekult nagu väga suurt sellist, ma ei tea, pinge või sellist ei ole. Aga kui lennuk hakkas juba maanduma, siis mul hakkas küll sees nagu kõik keerama. Ja ma kohtun sellest täiesti uue perega, et loodame, et kõik ole hästi, et ei tea, et kuidas see esimene kohtumine on või mis saab. Aga kõik läks väga hästi, nii et kõik väga tähe. Buongiorno, täna on kolmapäev, minu neljas päev siis Sardiinias. Ja täna hakkab mul kool, nii et ma lähen kooli. Praegu on kell 7.45 ja ma hakkangi kohe minema, sest kool hakkab 8.30 ja kooli ma kõnnin kuskil 15-20 minutit. Ja koolikoht on väga palju tõmmas, ta ainult väljast nimus, tundub sellega hästi suur kooli olevat. Ja klassikoht on seda, et klassis on 16 poissi ja 6 tüdrukut. Et see on siis enamus poiste klass. Aga jah, rohkem ma praegu väga ei tea, ma tundid ja ei tea, mis tunnid seal on. Aga jah, nii et näeme kunagi, kui ma koolist tagasi tulen. Tšauki! Siis on siis 22 õpilast koos minuga, kellest 6 on tüdrukud ning 16 on siis poisid. Aga esimene mulle on väga hea. Aru ma midagi ei saanud esimeses kolmest tunnis küll, kuid kõik on väga suurelikus. Ja ma ei tule siis tüdrukust tunniske, kõik enamus või kuus mitte keegi seal ei oska seda. Aga ei, esimene on väga väga hea, sest ma tulin juba kooli uksest välja niimoodi, et mul oli juba nagu uus planes. Tõstud omuga välja saamine, aga ma täna ei rakama veel minema. Sest et me lähme kõik koos täna lõunaks sööma. Aga põhimõtteliselt jah, väga tore mulle on. Ja tootan juba homsed. Kooli peab läbi.
aga ma lähen siin lõntsema, kus on oma kolmekesi aega ja me pitsat sööma kuhugi, ma ei tea täpselt kuhu, sest on kaas ja viitad mulle. Aga jah, tegelikult ma olen veitsi lihtsalt tunnistatud mind, aga ma just lähen nii, et te olete kolme mulle asjade ka. Tõra! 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 Häid pitsa!